Cant a hanner o flynyddoedd yn ôl, yn 1871, ganed un o ffigurau ymlaca byd canu gwerin yng Nghymru yn ystod hanner cyntaf i ugeinfed ganrif. Un yma ei chyfraniad yn cael ei choffau yn enw'r wobr yn yr Eisteddfod Genedlaethol ar gyfer un awdwyr canu gwerin 11 mlwydd oed a throsodd, a rwy'n cyfeirio wrth gwrs at Ruth Herbert Lewis. Ac o feddwl am ei chyfraniad mawr hi i Cymdeithas Alawon Gwerin Cymru, mae'n briodol iawn bod sesiwn y Gymdeithas yn yr Eisteddfod AmGen eleni yn cael ei neilltuo i'w chofio hi a'i chyfraniad. Ond cyn troi at Ruth Herbert Lewis ei hun, ei gweithgarwch hi fel casglyg Alawon Gwerin, a hefyd at ambell enghraifft o'i gwaith casglu, rwy am aros gyda chefndir sefydlu Cymdeithas Alawon Gwerin Cymru, a hefyd cefndir teuluaeth Ruth Herbert Lewis ei hun. Nawr fe fu'r 1880 ymlaen yn dyst i adfywiad gwladgarol Cymreig rymus, rydym yn aml yn rhoi'r enw mudiad Cymru Fydd arno. Roedd yn fudiad oedd yn agos gysylltiedig ar rai o brif rymoedd y dydd yng Nghymru, rhyddfrydiaeth y myd gwleidyddiaeth ac angydffurfiaeth a methodistiaeth y myd crefydd. Ac ymhlith ser ifanc disglair y mudiad hwnnw yr oedd David Lloyd George a Tom Ellis. Nawr, bod y mudiad wedi methu yn un nod eithaf fel petai o ennill hunan lywodraeth i Gymru, rhan o ffrwyth y mudiad hwnnw oedd creu nifer o sefydliadau cenedlaethol Cymreig. Ni'n meddwl am Brifysgol Cymru er enghraifft, Amgueddfa Genedlaethol Cymru wedyn, a'n Llyfrgell Genedlaethol ni. A rhan o'r un symudiad oedd sefydlu Cymdeithas Alawon Gwerin Cymru yn 1906. Yn cyd-fynd â'r deffroad cenedlaetholgar hwnnw, fe gafwyd deffroad rhamantaidd yng Nghymru hefyd. Dyma gyfnod beirdd mawr rhamantaidd megis E Wyn James a Robert Williams Parry, er enghraifft, a Llon Gwlad o Delanegwyr. Ac un wedd ar y deffroad cenedlaethol rhamantaidd hwn oedd dyrchafu pobl gyffredin Cymru, y werin bobl, fel ceidwed popeth da y mywyd y genedl. Ac mae sefydlu Cymdeithas Alawon Gwerin Cymru yn rhan o'r dyrchafu hwnnw ar ddiwylliant y werin bobl. Nawr, mae'r dyrchafu hwn ar y werin fel ceidwed diwylliant a thraddodiadau'r genedl. Yn hynny o beth, ni'n gallu gweld y lanwad y diwygiwr cymdeithasol John Ruskin. A chyn hynny hefyd ddylanwad yr athronydd Almaenig Herder. Ac mae'n arrodd y cael mae'r un wnaeth fwy na neb arall yng Nghymru i ddyrchafu'r werin ac i ddelfrydu'r werin ac i godi'r hen wlad yn ei hôl oedd Owain Edwards, un a fi'n eistedd wrth draed John Ruskin ym Mhrifysgol Rhydychen. Ond mae'n gamio hyfryd sydd wedi petai'r crynhoi'r cyfan wedi ceisio ddweud yma, sef disgrifiad o'r ddau aelod seneddol rhyddfrydol Cymreig, Tom Ellis a John Herbert Lewis. Y ddau nhw'n cerdded mynyddoedd y Pyrenea yn Hydre 1893 ac yn eistedd wedyn ar un y ffordd o bryd i gilydd. Ac wrth eistedd yma yn canu Alawon Gwerin Cymreig a hefyd yn darllen darnau o waith John Ruskin a hefyd y ddarnau o waith i cyfaill agos nhw Owain M. Edwards. Nawr, nad yw enw John Herbert Lewis mor gyfarwydd erbyn hyn a'i gyfeillion Owain Edwards a Tom Ellis a David Lloyd George, mae'n sicr yn haeddu bod, oherwydd fe weithiodd yn ddiflino ni ddydd dros Gymru a'r Gymraeg, a gwneud cyfraniad arwyddocaol iawn i'n bywyd cenedlaethol ni, a nid lleia fel un o brif hyrwyddwyr ein llyfrgell genedlaethol. Un o Sir Fflint oedd Herbert Lewis, a gwreiddio'r teulu yn ddwfn iawn ym mhrydd y sir honno. Fe ganed yn Mostyn, yn unig blentyn i ddyn busnes llwyddiannus o'r enw Enoch Lewis, a'i wraig Catherine, ond fe fu Catherine farw pan oedd Herbert ond yn 10 mlwydd oed. Ond fe ganiataodd cyfoeth i dad i Herbert Lewis gael addysg dda a hefyd i deithio ni yn wir. A roedd wedi teithio'n llythrenol o gwmpas y byd erbyn iddo fod yn 26 mlwydd oed. A threulio peth amser yn Prifysgol McGill yn Montreal.
Fe raddiodd yn y gyfraith o Brifysgol Rhydychen, ac yna mae sylw agor i gwmni cyfreithiol yn Lerpwl. Ond roedd ganddo fe ddiddordeb byw mewn gwleidyddiaeth. Ac erbyn 1892, roedd wedi ethol yn aelod seneddol Rhyddfrydol dros y fwrdeistrefnu Sir Fflint. A byddai'n dod yn un o ffigurau amlycaf bywyd gwleidyddol a diwylliannol ac addysgol Cymru, nes i ddamwain difrifol yn 1925 i orfodi gilio o fywyd cyhoeddus i raddau heledd. Ond i orwelion rhyngwladol eang, yr hyn oedd yn gyrru John Herbert Lewis yn ei flaen uwchlaw pob dim oedd ei ymlyniad wrth Gymru ac wrth y Gymraeg, ac wrth ei egwyddoriant radicalaidd a dyngarol hefyd. Ac y mae Herbert Lewis mewn sawl ffordd yn ymgorfforiad o'r grymoedd radicalaidd a gwladgarol a rhamantaidd oedd yn cerdded tir Cymru yn ei ddydd. A fe allwn ychwanegu hefyd y grymoedd crefyddol, oherwydd yr oedd Herbert Lewis yn glustion o'r arglwyddiadau dwfn ac yn ymhyfrydu yn ei dras Methodistaidd. Ac nid lleiaf yn ymhyfrydu yn y ffaith i fod yn perthyn yn weddol agos i Thomas Jones Dimbych, yr arweinydd Methodist mawr a chyfaill a chydweithiwr agos i Thomas Charles o'r Bala. Nawr, yr oedd Thomas Jones yn ddyn galluog iawn. Roedd yn llenor ac yn ddiwynydd ac yn hanesydd dylanwadol. Ond mae fwyaf adnabyddus erbyn hyn, mae'n siŵr, fel ymynydd ac yn enwedig awdur yr emyn Miwnfod Frenhinwr yn fyw. Ac yn yr ystyr yna, mae Thomas Jones wedi cyfrannu yn arwyddocâl at traddodiad gwerin pwysig arall yng Nghymru, sef canu emynau. Ond bod ni'n cyfeirio ato fel arfer fel Thomas Jones o Ddimbych, byddai'n gywirach mewn gwirionedd i alw'n Thomas Jones Penicha, gan mai ym Penicha ger Ceirwys yn Sir Fflint y bu Thomas Jones fyw am 20 mlynedd cyntaf i fywyd. Ac fe etifeddwyd Penicha wedyn oddi wrtho gan i chwaer Mary Roberts, sef hen nain John Herbert Lewis. A Penicha fydde cartre John Herbert Lewis am y rhan fwyaf o'i fywyd fel oedolyn. Ac yn wir, mae'r tŷ yn aros yn eiddo i'r teulu hyd y dydd heddiw. Ond y gallai Herbert Lewis dweud am Benicha, cara Benicha, meddwl fe, yn angerddol, dyma'r lle gorau yn y byd. Fel aelod seneddol, y bydd rhaid iddo gynnal cartre yn Llundain hefyd. Ac yn Llundain yn ymroi i bywyd capel y Methodistiaid Calfiniaeth Cymreig yno yn Charing Cross, lle pwysig fel y gwelwn mae sylw yn hanes Cymdeithas Alawon Gwerin Cymru. Ond yn ôl yn Sir Fflint, y claddwyd Herbert Lewis mewn mynwent yn weddol agos i Geirwys i'w gartre Penicha. A a'i wraig Ruth hefyd yn cael ei chladdu yna hefyd. Mae'n bwysig nodi mewn gwirionedd bod yna gamgymeriad ar y beddfaen, oherwydd yn 1871 y ganed trwth, ac nid yn 1873. 1873 y blwyddyn geni brawd William, ond fe glyw'n ychydig fwy amdano fe hefyd y maes o law. Wel, ail wraig Herbert oedd Ruth. Oherwydd roedd Herbert Lewis wedi priodi gyfnither a Dylid Hughes, un o deulu cyhoeddwyr pwysig Hughes a'i fab Wrexham, a'r briodas yna yng nghapel anferth y Methodistiaid Calfinaidd yn Princess Road yn Lerpwl. A'r gweinidog a pregethwr enwog iawn, Dr Owen Thomas, taid Saunders Lewis, a ni priodi nhw fyna. Ac roedd Adelaide yn siaradraig hiawdl, roedd hi'n ffigwr cyhoeddus amlwg yn y byd gwleidyddol yng Nghymru. Roedd hi'n ymgyrchydd brwd dros hawliau merched a thros dirwest. Ond bu hi farw'n sydyn yn 31 mlwydd oed yn 1895, a'i marwolaeth hi'n ergydrom iawn i John Herbert Lewis. Ond yna, yn 1897, dyma fe yn ail briodi a Ruth Cain yn Clapham, Llundain.
a'i gyfaill Tom Ellis, yr aelod Cenedl dros wirionedd yn was priodas yna. A Tom Ellis, wrth gwrs, yn marw yn ifanc I hunan ymhen 2 flynedd yn 1899 yn 20 mlwydd oed. Fel fe aned Ruth Cain yn Lerpwl yn 1871, ond symudodd y teulu I Lundain wedi'w thad gael ei ethol yn aelod seneddol Ryddfrydol yn 1880, ac yna magwyd hi wedyn. Ac y byddai ei mab hyd yn oed yn disgrifio Ruth fel a very English woman, roedd hi mewn gwirionedd ar 2 ochr y teulu o dras mynawaidd. Hynny yw'n dod o Ynys Mano felly. Roedd ei mam, Alice Cain, yn ferch i'r pregethwr amlwg gyda'r bedyddwyr Hugh Stowell Brown. A brawd Hugh Stowell Brown, T.E. Brown, oedd yr un sy'n cael ei adnabod fel bardd cenedlaethol Manaw. Ac bod hi yn very English woman, fe daflodd Ruth ei hunan I mewn i'r bywyd Cymraeg. Aeth ati ddysgu Gymraeg, na nath I erioed dod yn gwbl rhugl. Ond wrth yn daflu'r bywyd Cymraeg, roedd hi'n dilyn yn ôl traed I chwaer hun, Hannah. Roedd honno wedi priodi aelod seneddol Ryddfrydol Cymraeg arall, 4 blynedd ynghynt yn 1893, Herbert arall fel mae digwydd, sef John Herbert Roberts. Nid John Herbert Lewis, ond John Herbert Roberts, oedd yn aelod seneddol Ryddfrydol Gorllewin Dimbych, ac un y ddaeth yn barwn Clwyd o Abergele yn ddiweddarach. Ac fe ddysgodd Hannah hefyd y Gymraeg, a dath y 2 chwaer yn ffigurau cyhoeddus amlwg yn bywyd gwleidyddol a diwylliannol Cymru. A'r 2 ohonyn nhw fel i'r geni a fel I gwir yn ymgyrchwyr brwd dros dirwest. Nawr, mae'r mudiad dirwest yn cael ei ystyried yn fudiad cul iawn gan lawer erbyn heddiw wrth gwrs. Ond rhaid cofio mae'r rhan o ymgyrch ehangach I wella cymdeithas oedd y mudiad dirwest, ac yn enwedig efallai I wella sefyllfa menywod. Oherwydd gyda dirwest, bydde hynny'n arwain at fwy o fwyd ar y ford ac at lai o drais yn y cartref. Ac mae yn drawiadol fod y rhan fwyaf o fenywod a ddaeth yn amlwg yn bywyd cyhoeddus a bywyd llenyddol Cymru yn Oes Victoria yn gefnogwyr brwd i'r mudiad dirwest. Cronogwen, wrth gwrs, yw'r enghraifft par excellence. Ond roedd y chwiorydd Hannah a Ruth Cain hefyd yn enghreifftiau da iawn o hynny. Fe sicrhaodd William ac Alice Cain addysg dda i'w merched. Cymwysodd chwaer arall Ruth Dora I fod yn feddyg. Ac fe ath Ruth ei hun I astudio hanes yn Brifysgol Caergrawnt. Ond chafodd hi ddim radd o Gaergrawnt, oherwydd doedd merched ddim yn cael graddio o Gaergrawnt yn y cyfnod hynny. Yn wir, doedd nhw ddim yn cael graddio o Gaergrawnt tan 1948. A bu raid I Ruth aros tan 1906, sef blwyddyn sefydlu Cymdeithas Alawon Gwerin, cyn iddi dderbyn I gradd MA. A derbyn y radd honno, nid o Gaergrawnt, ond o Goleg y Drindod Dilyn, ar sail y dystysgrif o deilyngdod yr oedd hi wedi cael gan Brifysgol Caergrawnt yn ôl yn 1893. Roedd Ruth Herbert Lewis yn gymeriad cryf. Roedd hi'n fywiog, yn igniol, yn y lluog. Roedd hi'n ffigwr cyhoeddus amlwg yn ei dydd. Roedd hi'n radicalaidd I hysbryd ac yn ddiwylliedig iawn. Ond fe gofion amdani erbyn hyn yn arbennig wrth gwrs, oherwydd I chyfraniad I fyd canu gwerin Cymreig. Roedd hi ddim yn un o sylfaenwyr y Gymdeithas yn 1906, ond daeth hi a'i gŵr yn aelodau yn gynnar iawn yn hanes y Gymdeithas yn 1908. Ac yn 1910, fe ddechreuodd hi ar ei gwaith fel casgleg y Lawon Gwerin, a mynd ati'n ddiwyd iawn o 1910 hyd at y Ryfel Byd Cyntaf. Yna o 1914 ymlaen, aeth hi hegnïon yn benna, nid yn gymryd I gyfeiriad casglu y Lawon, parhaodd I wneud rhyw gymaint o'r hynny. Ond aeth hi hegnïon I gynnal y Gymdeithas Alawon Gwerin, ac I ddarlithio ar ganu gwerin ac I ddehongli
ein caneuon gwerin ni. Fe fi'n ysgrifennydd y Cymdeithas Alawon Gwerin rhwng 1915 a 1926, ac yna'n gadeirydd y Gymdeithas o 1927 i 1930, ac yna dod yn llywydd y Gymdeithas yn 1930 ac aros yn llywydd wedyn hyd i marwolaeth yn 1946. A fe fi yn cynnal y Gymdeithas Alawon Gwerin yn allweddol yn y gwaith nawr gynnal y Gymdeithas ar y degau digon anodd yn hanes y Gymdeithas honno. Mae'n werth nodi hefyd wrth fynd hibo bod i dau blentyn i hefyd, Kitty Jones a Mostyn Lewis, i'ch dau wedi bod yn llywyddion y Gymdeithas Alawon Gwerin yn ei tro. Casglu yn Sir y Fflint, a hefyd yn gyffinio Dyffryn Clwyd a wnaeth Ruth Herbert Lewis gan mwyaf, fel i'n dweud, yn benna yn y cyfnod o 1910 i 1914. Ac yn mynd ar ei gyrchoedd casglu yn aml iawn a yn ei drol fach ei chaseg seren yn ei thynnu. A'i dau blentyn hefyd, Kitty a Mostyn yn fynych yn gwmni iddi hi. Ond fe gafwyd un daith casglu mwy mentrus neu gilydd i Geredigion yn 1913. Fe gafodd Ruth Herbert Lewis Annie Cwrt Mawr yn gydymaeth iddi ar y daith gasglu caneuon yn Ngheredigion yn 1913. Nawr, roedd Annie Cwrt Mawr yn aelod o deulu amlwg o fethodistiaid o Gwrt Mawr Llangeitho, Ger Tregaron. Roedden nhw fel teulu yn ddisgynyddion i David Charles, yr emynydd enwog, ac yn ddisgynyddion hefyd i Peter Williams, yr esboniwr. Roedd Annie yn weddw i Tom Ellis, yr aelod seneddol, cyfaill agos Herbert Lewis, wrth gwrs. Ac yn 1916, fe ailbriododd a Peter Hughes Griffiths. Peter Hughes Griffiths yn weinidog capel Charing Cross yn Llundain. Y capel, wrth gwrs, lle roedd John Herbert Lewis a Ruth Herbert Lewis yn mynd yn ffyddlon pan fydden nhw yn Llundain. Roedd Annie Cwrt Mawr gyda llaw yn heddychwraig amlwg iawn hefyd, ac yn un o brif drefnwyr y ddeiseb dros heddwch a rwyddwyd gan bron i 400,000 o fenywod Cymru yn 1923. Cyhoeddodd Ruth Herbert Lewis ddetholiad o'r caneuon a gastrodd mewn 2 gasgliad, y naill yn 1914 a'r llall yn 1934. Gwnaed y trefniannau ar gyfer y rhan fwyaf o'r alawon yn y 2 gasgliad gan y cerddor dawnus Morfudd Llwyn Owen, y bu marw yn 1918 yn 66 mlwydd oed yn ergyd drom i gerddoriaeth Cymru. Ond bu'r trefniannau hynny yn achos tyndra rhwng Ruth a Morfudd. Oherwydd roedd Ruth o blaid trefniannau syml iawn ar gyfer y Alawon Gwerin. Yn wir o blaid canu yn ddigyfeiliad yn gyffredinol, tra bod Morfudd o blaid trefniannau mwy uchelgeisio. Roedd Morfudd yn un o fynychwyr capel Charing Cross yn Llundain. Ac yn hynny o beth, roedd yn debyg i nifer o aelodau amlwg iawn o Gymdeithas Alawon Gwerin Cymru yn ei dyddiau cynnar. I ni'n meddwl am Mary Davies, er enghraifft, a Jenny Williams, Dora Herbert Jones, Rhys Gwyneddon Davies, Annie Cwrt Mawr, wrth gwrs, gwraig wladidog, a Ruth Herbert Lewis ei hun. Alfeddwedir yn aml fod Methodistiaeth wedi bod yn andwyol i effaith ar gani gwerin traddodiadol yng Nghymru. A mae peth gwir yn hynny, wrth gwrs, bod y gwir yn fwy cymhleth na hynny hefyd. Ac wrth gwrs fe greodd Methodistiaeth traddodiad AmGen o gani gwerin yng Nghymru, traddodiad cyfoethog canu emynau. Traddodiad wrth gwrs sydd yn enwog yn fyd-eang. Ond pan drown ni at waith Cymdeithas Alawon Gwerin yn casglu ac yn diogelu ac yn dehongli ein canu gwerin ni, mae'n werth tanlinellu bod nifer dda o'r rhai y fi wrthi ac yn ganolog yn wir i'r gwaith hwnnw yn Methodistiaid. Gwasg Hughes a'i fab Wrecsam a gyhoeddodd y 2 gasgliad. Roedd 12 can yng ngasgliad 1914 a 7 yng ngasgliad 1934.
Pob un ond dwy ohonyn nhw yn Gymraeg, a phob un ond dwy wedi casglu yn y gogledd ddwyrain, a'r ddwy arall yng Ngheredigion. Morfydd Llwyn Owen a fi'n gyfrifol am drefniadau 15 o'r Alawon, a Gres Gwyneddo'n Davies am y lleill. Roedd cyfanswm o 6 o ganeuon yn y casgliadau hyn wedi canu Ruth gan I ffynhonnell bwysicaf, sef Jane Williams o Wrcws, Rhyffynon. Roedd hi yn fenyw bron 90 mlwydd oed pan gasglodd Ruth Herbert Lewis y caneuon mae ganddi hi. A ganddi hi y casglodd Ruth fwy o ganeuon ac oddi wrth neb arall, sef tua 200 o ganeuon I gyd. Ac yn ogystal wrth gwrs â'r caneuon yn y ddau gasgliad, fe gyhoeddwyd caneuon eraill a gasglu'r gan Ruth yng nghylchgrawn Cymdeithas Alawon Gwerin, a mae'r rhai hefyd yn aros o hyd heb I gyhoeddi. Am nad oedd Ruth Herbert Lewis yn rigl I Chymraeg ac yn gerddor profiadol ychwaith. I knew little of music, meddai hi am ei chyfnod cynnar yn casglu, but was very fond of a good tune. Oherwydd hynny, fe bwysau'n drwm ar ddyfais chwyldroadol y ffonograff I recordio pobl yn canu, a wedyn cael cymorth eraill I dros ysgrifio'r Alawon a'r geiriau. Mae nifer o sylindrau ffonograff o eiddo Ruth Herbert Lewis wedi goroesi, rhai yn yr amgueddfa Werin yn St Fagan ac eraill yn y Llyfrgell Brydeinig yn Llundain. Roedd Ruth a nifer o'i theulu yn hoff iawn o deithio ac o deithio tramor, ac roedd cysylltiadau gan nifer o'i theulu hi ar India. A mae'n ddiddorol gweld ymhlith y recordiadau o sylindrau Ruth Herbert Lewis. Rhai I fod wedi recordio rhai caneuon traddodiadol o'r India. A hynny pan aeth hi ar ymweliad a'i merch Kitty i'r India yn 1923-1924 pan oedd Kitty yn gweithio ar faes genhadol y Methodistiaid Calfinaidd Cymraeg yn Mizoram yng ngogledd ddwyrain yr India. Dyma I gloi ambell enghraifft o blith y 10 o ganeuon Gwerin a gasglodd Ruth Herbert Lewis mwyn I chi gael chydig o flas ar I gwaith casglu. Gan ddechrau gyda gan fach hyfryd honno i'r Robin Goch oedd ar y rhiniog. Can y clywodd Ruth Herbert Lewis, Mrs Jenny Williams, o dyddyn y Glanllyn y Berthen Gam Sir y Fflint yn ei chanu ym mis Gorffennaf 1911. Mae'n debyg mae'r llys enw Jenny Williams gan blant yr ardal oedd Cenedl, oherwydd I hoffter o ganu'r gan hon, a'i chytgan wrth gwrs dingelingeling. Gan I mam yr oedd Ginny wedi dysgu'r gan, a'i mam wedi ei chlywed yn cael ei chanu gan hen ddyn a'i ferch, a'r hynny'n ei chanu yn ddeuawd. Y ferch yn canu 2 linell gynta'r pennill, ac yna'r tad wedyn yn canu'r 2 linell arall, ac yna'r ferch wedyn yn dawnsio i'r gitgan dingelingeling, a hynny mae'n debyg yn dynwared sŵn y cyfeiliant ffidil gwreiddiol. Wel, pan gyhoeddwyd casgliad cyntaf Ruth Herbert Lewis yn 1904, roedd lluniau doniol yn y casgliad yna gan arlunydd o'r enw Pen Twaddle. Ac yn achos can y Robin Goch, fe welwn ni gyda'r geiriau lun o Robin Goch oer iawn iawn ac o ddyn eira. Nawr, brawd Ruth Herbert Lewis, sef William Cain, oedd Pen Twaddle yr arlunydd. Roedd yn awdur eitha toreithiog yn y Saesneg, yn awdur straeon ac ysgrifau, nofelau, dramau, ac yn gartwnydd hefyd. Ac fe'i galwyd yn one of the most versatile bohemians of his time. Ac fel yr awgrymau ffug-enw yn yw, twaddle o'r Saesneg, twaddle nonsens, wrth gwrs, ysgafn oedd cywair I gynnyrch yn gyffredinol. Wel, dyma Menna Thomas yn nawr I ganu am Robin Goch oedd ar y rhiniog. Robin Goch oedd ar yr hiniog, a'i ddwy a
yn fach a nwydog, ac yn dwedi dwas y smala, mae hi'n oer mi ddawr eira. Ding, ding-a-ling, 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 ling, ling. Ding, ding-a-ling, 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 ling, ling. Ding, ding-a-ling, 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 ling, ling. Robin goch oedd ar y berwyn, dwy daw gwyn yn hilio'r gwanwyn, ac yn dwedi dwas y smala, mae hi'n oer mi ddawr eira. Ding, ding-a-ling, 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 ling, ling. Ding, ding-a-ling, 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 ling, ling. Ding, ding-a-ling, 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 ling, ling. Robin goch oedd ar yr hiniog, yn gofyn tamaid heb i'n geiniog, ac yn dwedi dwas y smala, mae hi'n oer mi ddawr eira. Ding, ding-a-ling, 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 ling, ling. Ding, ding-a-ling, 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 ling, ling. Ding, ding-a-ling, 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 ling, ling. Mae cyd-digwyddiad trawiadol yn achos hanes casglu'r gan nesaf sef marnad lowri lew. Daw o'r antiliwt 3 chryfion byd gan Twmor Nant, antiliwt y gyhoeddwyd gyntaf yn 1789. Nawr, un o'n nodweddion y dramau gwerinol ac amrwd yma ni'n ei galw nhw'n antiliwtiau yw bod nifer o gyneuon yn arddull ac canrif cyngeneddol yn cael ei gweu mewn i'r antiliwtiau yma thraw. Hynny yw cyneuon sydd yn llawn odli a chyflythreni. Nodwedd arall ar yr antiliwtiau yw bod ynddyn nhw 2 gymeriad stoc yn ymryson ei gilydd, sef y ffŵl a'r cybydd. Ar hyn y gawn ni yn achos marnad lowri lew yw can yw gan y ffŵl adeg marw lowri, mam y cybydd Rheinallt. Ond mae'n gan ddoniol a direidus mewn gwirionedd, lle mae'r ffŵl yn gorganmol lowri. Hynny yw, mynd dros ben llestri yn ei gynmoliaeth ohoni, ei dafod yn ei foch yn y pennill gyntaf, enghraifft, mae'n ei chanmol iawn i diwydroedd hi yn coginio, yn glanhau, y trwsio ac yn y blaen. Ac wedyn, yn yr ail bennill, mae'n dylunio'r holl anifeiliad yn awr yn galaru amdani hi. Mae'r lloi bach annwyl yn drwm i ochened. Mae'r buchod wedi colli pob archwaith at fwyd bron. Nawr fe ganwyd y gan hon i Ruth Herbert Lewis gan Isaac Jones yn Llanefydd yn Sir Ddinbych ym mis Rhagfyr 1911. Roedd ef yn 82 ar y pryd, ac nad oedd wedi gweld perfformio antiliwtiau trwm ei hun, a roedd yn adnabod hen bobl oedd wedi gweld nhw. Roedd Ruth Herbert Lewis ychydig yn betrus ynghylch recordio marnad lowri lew, am nad oedd yn gan werin o ran y diffiniad manwl o hynny. Hynny yw oherwydd bod geiriau gan Twmor Nant. Ond yn ffodus iawn, fe recordiodd gan yma am fod yr alaw, llef Caerwynt yn alaw werin. A da iawn hynny, nid lleiaf oherwydd cyd-digwyddiad yn y flwyddyn 1973, oherwydd yn y flwyddyn honno, fe recordiodd Robin Gwyndaf o'r amgueddfa werin o'r Isaac Jones, sef Robert Pierce Roberts o Landdilas, ac yn 1984 erbyn hynny, yn canu marnad lowri lew, ac roedd Robert Pierce Roberts wedi dysgu'r gan hwnnw gan ei daid Isaac Jones. Am y recordiad yna felly yn rhan o gadwyn y berfformiadau o'r gan sy'n mynd yn ei nôl yn bir agos mewn gwirionedd
at ddyddiau perfformio'r antiliwt ei hun. Wel, dyma Rydien Griffiths yn awr i ganu ni farnad Lowri Lew ar lef Caergwynt. Gwrandewch ar a larnad neu farnad a fernir, o'r larwm am lowri mewn cynnydd at genir, hen wreigen rywiogedd wych agwedd i'w chegin, fi'n cadw i'm habrin allt cyn laned a brenin. Hel llai mhob llain a'r chwain o'r chwys, o gylch ei groen a golch i gris, gwraig daclus foddus fuddiol a drwsiau glos englysol. Gwnaes hane yn gysonol yn y ddau lun olynol a chribau bleidiol wlan a blew o newydd iddi lawr I lew. I weithiau'r nos 8 awr neu 9, I goder bore ymgydio ar baw, ni fi a llaw ar gosyn mwy hollaw lam I henllyn. I drinielaeth ag undyn a halldain fanwl fenyn a gadwef lwyddyn gydau flew o newydd iddi lawr I lew. Mae'n chwythu'r nifeiliaid mewn dwnad amdani, i'r hwyed a gwyddau a moch sydd yn gweiddi, a'r lloiau bach annwyl sy'n drwm eu hochened, a ffriniawn a pora pob uwch nes ai'r pared, ac mae'r ceffylau mewn coffad, a'r achen oll yn chwerwynad, a'i brefiad yn abl brifo'r calonau clai a'i clywo. Tremgal ar y trwm a gwylo, wnau gwn a chathod chwytho, wrth arith rydeimlo'r anraith dew, a gaid eleni am lowr I lew. I aeth i'r nefoedd am hwni, ac onid gwaith henaid hi, ni a chyddi wedyn, fydd unwaith gael llaeth enwyn, na dŵr I oeriau diryn, o aeth I gol a gelyn, a'i chorff yn rholyn fel yr hew, ffarwel amdani, lawr I lew. Gwir boblogaidd gan Lewis i'r Cymdeithas Alawon oedd y dathliadau calan mai traddodiadol y cadi ha, pan fydde criw o ddynion wedi gwisgo mewn gwyn ac ar rhibannau lliwgar wedi clymu am eu breichiau, bydden nhw'n mynd I dawnsio'r haf, a dawnsio hwnnw mae'n debyg yn perthyn yn agos I dawnsio Morris y siroedd cyfagos yn Lloegr. Wel, y prif gymeriad yn y dathliadau oedd y cadi, sef gwryw wedi wisgo fel menyw neu fel hanner menyw a hanner gwryw, a'r cadi wedyn yn casglu arian mewn ladl, neu ledl felly, neu letwad, ac yn bygwth y rai oedd yn amharod I gyfrannu. Mae'r dathliadau cadi ha fel nifer o traddodiadau gwerin eraill, fel canu plygen er enghraifft yn ei Farilwyd. Mae'r dathliadau wedi profi crynad fywiad oddi ar y 1960au. Ond, erbyn dechrau'r 20eg ganrif, roedd dathliadau'r cadi ha wedi edwyno'n fawr. Ond fe lwyddodd Ruth Herbert Lewis I gofnodi rhai o weddillion y traddodiad yna. Nododd er enghraifft gan o ganu meistr wrcos Tryffynon. Ac yna gan fach arall wedyn roedd J. Herbert Lewis I gŵr hi wedi chlywed pan oedd yn blentyn yn mostyn blynyddoedd ynghynt. Ac fe nododd hefyd alawdd amser gyfer y cadi ha clywodd Ruth Will Fiddler neu William Griffiths yn ei chanu yn Rhyffynon adeg y Pasg yn 1912. Dyma Gwenan Gibbard yn awr I ganu y gan y cadi ha a glywodd Ruth gan feistr wrcos Tryffynon.
Hwp hawen cadi ha, Morris Stones dros yr ychlaneidio. Hwp dyna fo, a chynffon buwch, a chynffon llo, a chynffon Richard pari'r go. Hwp dyna fo. Ond dyna dair enghraifft yn unig o'r caneuon gwerin, y degau ohonyn nhw a gastrodd Ruth Herbert Lewis. Ac rydym yn fawr yn dyled yn wir i'r very English woman am daflu hunan I mewn I fywyd Cymru ac am ddiogelu degau o berle o'n traddodiad canu gwerin, y byddai'n bywyd diwylliannol ni'n drotach o lawer hebddyn nhw. Ac I gloi wedi diolch I Mena Thomas a Rhydian Griffiths a Gwenan Gibbard am I cyfraniad cerddorol i'r sesiwn yma. Dyma ni'n cloi yn awr yn sŵn Gwenan Gibbard yn canu yr alaw ddawns na ar gyfer y cadi ha. A glywodd Ruth Herbert Lewis, Will Fiddler yn ei chanu yn Rhyfhynnon yn 1912.